ver quién-y pega un toletazu que-y parto la cabeza. De paisano toles bromes que queráis, pero l'uniforme hai que respetalo. ¡Ceferón, charrán! ¡Espera, lingote! ¿Qué te pasa? ¡Tate quietu! No sabes lo que daría porque fueses la mi muyer. Yo solo quiero la tu felicidá. Guárdela. ¡Eh! ¡No se acerque, que-y doi con una botella! ¿Qué yeren eses voces? ¿Hubo reyerta? No, ye qu'Abelarna duelen y desmuelen. Mal negociu. Ey, ponte derechu, me paeces un furrión. ¿Quies déjame en paz, bo? Tolete, no bebas tanto que te va facer dañu. Aquí hai que tomar una determinación. Pachu, ¿cómo te llames? ¡Vaya un mozu que me tocó! Eso de mozu, poco a poco, ¿eh? ¿Qué dijo? La mi moza. ¿Quién? ¿Esta? Nun vuelva a decir esa palabra delante de mí. ¡Acabáronse les contemplaciones! Además de la multa, vais todos pal cuartón. De noche non puede ser. Nin de noche nin de día. Mastuerzo, ¿tú pienses qu'esto ye un par de calcetines repasaos? ¿Qu'hai que facer la comida? Pos se fai la comida. Sí, la comida harála, no-y digo yo que no. Pero lo que no hai ye quien la coma. Pa volver to madre tenía que cambiar de nombre y hasta de geniu. Cuando me pregunten por la profesión, ¿con qué cara voy a contestar que me dedico a mis labores? Fíjate, fíjate qué mano. Yo cavo, yo corto leña, yo labro la tierra como una burra. ¡Qué animalada! En vez de tanto reíse, dalgunes, sin ton ni son, debíen dir a la escuela p'aprender educación. Menos mal que nun hago casu de lo que diz un chancleta, que por non saber nun sabe pelar ni una cebolleta. Cada vez que diba a la cuadra a echar de comer al burru, pensaba: "¿Qué será de mi Roque?". ¿Non te cae la cara de vergüenza? Téngola bien sujeta, descuida. ¡Socorro! ¡Socorro! ¡Padre! ¡Padre de mi madre! ¡Ay, que la fuega delante de mí! ¡Dale, así que es hombre! Ahora verás tú si soy hombre. ¿Pero qué vas a hacer? ¡Picadillo! Ya, ya, estate quieto, hombre. Menos. Dijo que... ¿Pero qué ye lo que dijo? Pues que l'Sporting, al lao del Oviedo, yera una zapatilla. ¿Ya sacastis les entraes pa dir hoi al Molinón? Que nos tenemos que quedar en casa. Que non tenemos perres. Ni de dónde sacales. Ai, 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 estate ahí quietina, ai, ai. Los papos coloraos, como si tuviese mucha fiebre, los güeyos en blanco y la boca un poco torcía. ¿Cómo estáis? Mui mal. Venga, venga, no hai qu'asustase. Toma esti billete pa que vos arregléis de momento. Ai, gracies. ¿Y cuánto ye? De 10.000 pesetes. ¡A tribuna! Vas ponete como nuevo. No, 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 carabaña y píldores, no. Olvidábase de... ¡Ay, ay, ay, que se me muere! ¡Que se me muere! ¡Que repitió! ¡Que repitió! ¡Repitió! Vete a rezar. Adelante, con valor y pundonor. Sí, señor. Ay, coime. Pero, ¿qué coño ye esto? Esta ropa non la vuelves a ver hasta que me devuelvas les perres que me debes. Entós irás al fútbol, pero con lo que ganes honradamente y non con estes males artes, comediante.